Beag an chéad chlár sa trán nua de seo spóirt le fiscint an nocht ag lethúr treis a hocht a chana stíreach, seo innig córá. Gymani Jerry agus tá 100,000 fáilte ru besteach ag clár na seachtainna seo. Beannas an Rain a gunda fort Láirge vis córalum ar a glár seo an nocht sinní Dóirín Mhic Mhurchú. Hall a Sasanna Liverpool rugaí ach hannig sí héin agus muintir an áil go héirin go chunda cháháin sem líon 1939. Sti sa brísún na límbrach rugú a heir dunacha agus bai corsísa cyrrain an scéilsin, insio sí rain faoin Rain sa látá neamháin agus rinne sí taras bra balaíire is na blianta síar bhád an nún go nástráil. Ar nó bhí sí scór blianta freisin a gobir mar iriseoir ó híh radio agus páperie nó go bhar sí tín an 19 Dóirín Mhic Mhurchú de chéad fáilte an Rain. Gur a maithad bhar tín. Tá daon go dtí scéal taithre asach agus gur danig sé a saoil sa brísún. Níl se bailach chudun agus cheappa mar deara. Níl is á gur ahar siúd a gobar mar warder sa brísún. Sin úr a hára. Tá sa. Agus badochtúra bhí an bchó. Bé. So, seachinach se núnan sin go sásan na saoirú chuid éibre be agus sinach i danig sib sé a saoil agus a scéil sin fad. Sin ag léir? Nis, bhí sé ggéir a hecht an áil agus rinne sé be sin, ce fá? Well, bhí an coga a teacht. Néidir trochta né as bhí agléir go ngléiféir is teach dé arm sasna. As bhí éró. Agus ní ra sé ggéaragail san áram? Ní ra farachar. Ní ra? No. Cén fáin sin gur go chun de chábhain a tháinig sib, nar a tháinig sib an á? Dír hála sé gur béise an áit gur áit ar fáiltó gur bhí doctor in Cabhain a díal a hiig agus an clachta bhégan sin agus tháinig sé Canny sé sin. Ó, tuige minis. So bhfuil cuimre bhrá éit ar chun de chábhain bhfuil? Níl. Nach bhfuil? Ná ríor. Bhí mé thnáis orháin. Agus sinna méid. Níach go mé anna chud sean seáil ach mar sin hain ní héan át i rud me sé óg. Sé, tá sa. Ní héan át céine. Sé. Agus i rimite san nún an sin an Dóirín, neachtas a reis go sásan na his tamil blianta? Chuig mé reis nó pósach mé. Ó, sé. Dí Cardiff sa bheithanbheig. Ar fóstú hús? In éirin? In éirin, im lá clia. Sé. Agus thumar trasna sin. Agus bhí cúnaíart a Cardiff? Bhí. Agus hílan nach ramór an fún ort fannacht an sinach an irid? Tá Cardiff cearch leir. Ach thumar sin go dé London. As níor haine sé peoclam. Ní haine? Nei. Agus a reis sin rinne sé be 19 suas go ngóid sé go nástráil? Sin é díorch. Bhí mar brain de London. Tá as bra bhí núnan sin go teir ar a mád, so... Chúig seachtaní. Chúig seachtaní? Tá sé chamá, tí bheith gín se chunne sin faoin na chúig seachtaní sin, ce? A bhí sé háling. Ce as ar ága sé bedasach? Southampton is dóra. Agus thumar i dtír in Gibraltar. San Édal. In Naples is dóra. Agus in Singapore. A bhí sé anías, bhí an trus ar áwas. Ach, a mégan i ben tachar ar fad a chathir i mád a mégan? Neach sé b'mach gan bhád ag amar be? Thumar amach ag gach as a stop an... O sé, hí ced ag í siúl amach sa meile mór agus? Hí cinnte. Sé.
Nach eistir anna de chúg seachtaní, ví said gur sé sin an angat, ó héin agus dar éman, agus pers chluinile. Bhí bert ag gnám. Cyn fá mar dera, ní leintí síri vín se chuir beí benis. Cyn fá gannach sib gan Astráil? Well, bhí mar brain da London, agus bhí is okur ran grain uí. Se chanú déach se behíocht a bhile go héirin es London, ra cúsed le Australia. Ní raibh dar ach bhí anachcuid ibrain éirin ag gnám. Agus céir do rinne sib hálan sin ar a chuise benún? Humar cédógadí Brisbane. Agus humar sin the art anna gúlda ar fad in Queensland. Jacob's well. Bhí mar chéile gobar le cólach siúcra. Agus bhí sé anna gúlda ar fad. Bhí sé cost farige. Agus bhí cána siúcra fás an. Agus bhí ancha ísgracht. Cad bhí anna bhí sé ag ísgracht Sigan is mó, yeah. As bhí ancha seoltóiríán, seachtarsa Tá sam. bhí sé an tóir ceart. Agus an teistir in nún an sin, ra tú tíine na taid, ní hanig tíine na far? No, bhí sé go háling. Ra díine eile nis tíine ra, wacha tú díine, nó an aimsir go má? Bhí an aimsir gan bha a chuáin a dul tríd an Beith Biscay. Bhí sé sin garabh. Bhí go leir tíine seine sin. Tá de cainte na 6 go díle sin, de sin taras sin. Mór a jab cíimlú ced a hála né, Dóirín, ní an cíimled ced a hála an láis. Mór an dín ar a mestú ra míle din ar a mád? Ní dhéiring go raibh méid sin an. Ní ra? Beidir sin ó se géad. Tá sagam, se. Agus bhí Bealach íbra agus chuile hórt le fáil ar fehan? Bhí, anias. Ra sé costas a chura? Níor costan sé oringeach de búnt an duine. Bhí scéim ag rialta sasna. Le fat ré dín stocha. Baided, de bond? De búnt an duine. Me go le rá go rugún tá mícheart ar fad mu gibach mu anna bheith hálán ar de bond. Og bhí scéim ach go be? Se. Agus, an scéim se chiúra se nún ar de bond tú? Ach bhí art galúint go bhanha gábhlíon in san Astráil. So, chuir sin mar a dainneoch se leit, bhí tú cuní chaach tú níiad an galúnta se bhrisise bhéisteach? Níiad tá. Agus nuair hiocá reis bhécar de chlí féin a dhéile ar harnáis. O cha héí canál? Yeah. So, cén bailach an nála bhí agu, ar bháda le be? Se. Bád idálach an uair seo. Bhí sé anias ar fad. Bád a sas na bhí a chugaí be? Yeah. So, bád idálach an nál. Agus ra sé sin dír le heachta bhile? Mestú? Bhí cain le meis cad bhí ar. A bhí sé níos múna de bond? Dóna gur 600 ag punt an duine. Baide. Bhí an. Se. Agus nuair a tháinig se banálinn sin ar éis ar hala tirim na héireann mar deara. Ceneacha se agus ced a chu sé bíanna? Well, bhí me ar chéine éimeanna ag gobart a coiling. Agus thumar cedúir dí Curie go dtí Balneartéirí agus an sin an bhláirne agus an sin an Rhein. So ra tú do chónaí meile neartéirí? Bhí ar fáid 3 bhí is ón. Mu sé rá? Is cainlam go maithe mar bhí me an sin nuair a maríoch President Kennedy. Is cain mé clusin farfris a teach hempla rá go haine gur sé marmh. So meile neartéirí géirí bhí tú an lá maríomh Kennedy? sé fer a fosta dúirt le te? Be, yeah. Fer fris dúirt. Nach ionintach gúil cuim réig chuileghine Dóirín ar a náit agus ar a spotar a sé. Nach arte. Har réon duine le maríomh? Yeah. So go rud a homóirse as a gnáid. Go díreach sé. Gwine mé.
Agus na chutú gan rain in sin ra gailge a golánar. Ó bhí Comhrá glanna going. Hall san Astráil, Se. Cúrga. Se. Agus céim as éman bheannach téileir? As óchail. Óchail i gosco. Tá sam. Agus gailgóid, hí an hain ag or chas se beri chéile chríomhhéilge mar déidir trámana. Conra goige fu búla chéile. Ó be? Agus bhí bhecha bheirste í bainteach ó sin. Ó bhúla de chéile. Agus na déann stúnis gur thóg tú de chláán le gailge hall san Astráil. Ra sé go le scoileán? Bhí an chalí is éiste. Se. Clína bhí sé sin ar scoileán. Se. Bhí sé le scoileán. So meach béarlach a bit freisin in sé, ra béarla... Bhí béarla Spáis agus gailing ag clína. Se. Mar bhí mar... bhí éime ag gobar leis na Argentíní i London. Agus bhí flataging hís féin ambassáid. Se. Agus bhí sé gaiisteach le Spáis an láir fad. Se. So bhí an Bealach on radio agus mar sin bhí duine haimpel. Bhí an gaiile eici uíine as bhí Spáis eici os na duine sa tig. Se. Baidir. Agus ra mór an go bhaintir na háite hall na Astráil línas cuid cáde nar hagad sé steach ar cuairt nó le hí grím le nicheagaí ra sé a díoníntais gur gailge bhí agaí. Well, Bealach now bhí na Astráil héin bhí sé an cardúla ba cóirsan an bhaid ach bhatóchtú siúd go dtíana súla. Wasló dístú? Muise? Da níorthar le ban éarnach a mála ma hata nua aber. Dí áie. Se go hálas. Da níor le ban Astráil. You're frightened, Jersey. Muise? Ní bhfuir sí. Ní siúra tí an bhréig, no. Ní siúrach. Baidir. Híle go meach beganín mucantacht tínta bud cyn deirdis go se mag go leor hain? No, it's kind of farawan. A teachtas teachóin. Agus bhí a pacáil teachtála. Agus chuir sé ceisam. Well, ein cowrúd. No, tá mé go bragar mart. Se. Agus sé. Ach, an sena festar sin to fear cile, ní sé sinné, rud. Dúr sé leitsa? Dúr sé mlub sé. Se. Sinníd. Cyn tannim o'ch sé dar? Sena festard. Og sé. Agus sin gná kaint of. Se. Ben gach dar rud bloody agus mar sin de. Baidir? Na chaistach I dramaíad? Is asca fadís. Wel, hei bicad ar ysbean Australia fwy go meach het yn wort, ca hei mis rachan be bala i'r cwltw reiti go gliotin yn dilyn yn ocht. Gwrmag. Ledwch y dehen i desa. Ni hyn Australia tu. Ni hei, ni fi'n ach astral ach anam, nilym. Fan lyn yn ysga ffoilich ysbean mwyd i caint at yr eistig gan cwpla nwmed agos sipsach ma bala i'r eichlon. Fan y gilyn, ben mwyd i'r eis y caint le Dóirín Mhic Mhurchú heis na Ua grisha. To help kids get more active and eat healthy, Super Value Kids in Action is back. So get in store and start collecting. Super Value. Real food, real people. It's back! Another chance to get €150 when you switch your current account to Ulster Bank. But hurry, it's a limited offer. Our dedicated team makes switching easy. All you have to worry about is how to spend your money. Sam! €150! They're giving away €150! Yeah! Hurry along to your local Ulster Bank branch or text switch to 50308. Onkel Bens bål en bag ris. Den så lätt att koka. Perfekt ris hver gang. Saniflo for extra facilities from loft to basement and most places in between. Call Saniflo on 1850 23 24 25. How good is your Italian? Aglio, pomodoro, olio di oliva, prosciutto, ricotta,
pinoli, basilica, for all the family, the kids, and for you. With Tony, the Italian for good food. Delicious mouth-watering fruit, smooth dark chocolate, light crispy cereal, in a bar that's only 90 calories. That's pure bliss. Bliss bars from Special K. Kit fáilte beis ag an glár córa agus Dóirín Mhic Mhurchú as an Ráine bort Láirge córa le manacht. Bhí géisteach leis radio fadó Dóirín fichtú ar a glár spóirt sin agus chríochnas was a gúnaí agus seohí Dóirín Mhic Mhurchún san Ráin. Bégan it IDS an ideagnich san í go bhhartíine seacha cén lehantí mór a gíimlín tú ar ó híomh do chud spóirt agus trachtarach spóirt agus a scríb go fápéir agus a dí. Bhí annach chud díomh an sé go bhharlam. Tá sé deach rá. Se. Darúra. Ach, bhí níos mó ná spóirt ag isteadanis. Bhí méid nócht agus spóirt. Bhí. Bhí scríb gon sean frysnach an Irish Press. Bhí Press, an Independent, and Times, agus an Herald agus ítin. Ach, ní spóirtir bhí scríb scéalta bhainach le Port Láirge be? Nócht, scéalt nóchta. Scéalta nóchta? Cuairtna agus Corla Condé agus ítin. Mí heagar go leor cuairt an inis agus fadí? Bhín, Dungar Bhain, Capachain, Tulcaníring, Iarthar Fort Láirge agus Ócail. Agus ó hús ó bunaíomh an radio na Gaeltachta. Bhí tú gobar robe mar chráachtar a spóirt nó gínseach na scóran í robe chamar be. Sinna sí a hosí mé. Agus or leis a radio hosa tú nuair a tú gobar leis na pápéir revision? No, leis an radio hosí mé. Mu se be? Yeah. As is sin cláir mé leis an NUJ. Tíige. Ba tú gobar leid. Agus a bechaí go hain sin a bheith chuir glúchaní ar ghuiine deadúna le hinn chlár spóirt go meach na tarí ar fadad. Gach dánach gan tepa ar be. Ba lásáach cruagach an dúna chuid. Bhí an dánach anna dhéanár ar fad. Agus bheith héin é cúplaán gan bhain é cúplaán bheith cean gan na clufísta chuí a mecha gach dánach. Chula gánach. As bouti written seachna. Cléchi coláiste éitin. Tá sa. Is tá iriseoir scríbans tú nó bhíthe scríb go réalta ó Ireland Zone. Bhín. A cuma scéalta agus a scríb altainna staróla éitin. Mín scéalta fiar a bus an Ireland Zone nó na ceanna sinna? Well, bín scéalta fiar agus. Ach, tá bhór cumta a díri bhfuil? Sinné, yeah. So, ce faoi míthe cumann sinna Dóirín? Ce faoi míocht tú scríbán? Ein íhanach bhain colla. Genesis scéalta maintain. As an lá dar gceanna an sin scríbhing iad. Or scéalta tubuisteacha nó scéalta grábhara nó scéalta grá agus scéalta altainna staróla a héitin. Bhfuil sé níos éascanis nó níos deocra scéal grá ó chuma ná scéal grá ceart íonseachta Dóirín? Steachar rá. Steachar rá. Ach fuirta sa éascan scéal grá ó chuma? Fuair mé. Sinné. Ach an bhliain an 19 a híans níl mór an scríb díon tuchanéad dimid a grágealhaid dar agus fuair tú bouta tinis. Ní blian bhhaibhíon a híonraid? Droch bblion ceart. Hála gachúirt ag an am chéine. Cés túis go bhíad ar cáilteanna gúir tú stróg? Sé seachtaí é sin. Sé seachtaí níos?
So, tinne sort river, tú gairach dal tína teda? Ní raibh dada. Ní raibh ein turm gom cúise me ad na bhána agus bhí an caint ime harm agus chun doctor go déana ástú déir me agus bhí me caiicí sin agus just bhí an gachar a thuirsús ar fad. Bhí? Yeah. Ach, céir faoide chud siúil agus do láb agus? Ó, beis le dia. Bhí sin ceart? Bhí sin ceart leir. Níor chuir sé seach a réich harm sé sin. Ra tú ná an caint nar a gúise tú? Bhí ach mar bhí me mar bheith meisiúr. Se. Bhí jabad leis? Bhí jabad gom leis é. Se. Sin fér. Agus héis caiicís na spidéalan sinna bechir an chainte techt ar eiscail ar a chéile ríist? Dre a chéile se. Ach I gcónaí má bhíon tíirsearm ar an sé níos martha. Mu se be? Yeah. Agus rút siad an sin leat digin tú buchs le dia níor hála tead a go éint go handú le strók bin lealáh le duna nó tíú bin sé es mothú mar dira ach ní hála sé sin buchs le dia. Ach curach diet fel le mé. Se. Cad a gant ver. Low cholesterol diet. Se. As bíon an bheith curma fe cadéham. Bíon. Chur siad an bhilian ar sinna chuir ar an cholesterol. Cholesterol, yeah. Se. Agus gaith tú fannach siar bhai ím agus... Salan agus... Se. Ein rud. I gréidir tús na rudí sin ar fadan is? Is dóra gólinn cearta, yeah? Ra tú tort, ra tú githe rudí anú beidir i gihen rud nach chulan bhahanna der séad ach sé steise leniche. Ra tú githe rudí o chuirecha cholesterol suas? Yeah, well, deir sé go fiol an rud is measar fad. Ken rud? Fiol. Fiol? Yeah. Agus... Fiol jarrags dói? Yeah. Is befrala mé. Ach tef mar de sinnévé. En rud ro gCuanach. Se. So tá tú cynneala leis an... Caimic. Bíon ar chimad leis. Cháitena sé balaíart go beanú ra jabad símri sa dhéana héisiú bhetín. Níl me chaintena sé ar a cúpla mí héisiachta san ospidéal chátuaisní nach. Ban ví tú fésaí go má héis blian anú mar sin. Ví tisa an chrúgacha gimimeach dó fosta go peléire. Has gom, bhí sé anaíachar orm, stoppa. Chaim blian, agus bhíon donas orm. Bhí? Befrala bheith gobar, you know? Ach ra tú sláin tú lo híbh le mácht agus rud? Ó, bhí? Bhí? Fi gobar. Gom Finne go bra. Steltí nach me ha scríb fós, ní sin héin, nach... No, met sé rochrúm ar an eintín agus rud? No, ní bheith dar ach dúirt na doctor am, just stoppa. Dúirt? Gan ein rud íon. Beidir go rainne mar go brú éibre fresinartar no? So go raibh. Bhí mé gobar sé las seachtan. Mu sé bhí. Agus bhil hí neascríb nuair dín trúbhead, scríb tú leabhar Bealach na bó Finne. Sin é. Ach tá tú scríb leabhar eile faoi lochuid? Ha, mar dhealar an cean atá ascu gan filathe is a spéirlacha sé seo. Mar sais a star contaforth Láirge tá. Almanac. Dúir gach lá an bblion cad a tharla. Ó, go bea? Yeah. Agus ní bheith dílar a scoil, ní bheith go leir goirigói an. Se. I méarla bheith sé? So, I méarla bheith sé seo. So tá chuirsí san céad a tharla ar I géad lá go January ní de ceircha cúg dearmid nó rudí. Sin é tír mar. Cécha fada siar agus tá túgal... Hon fada siar agus is féidir go. Sin feagur má, hon fada siar tá túnán. No, bíon ort rudí daltí a fallú ó gacha éine art. Tá sa. Cén chuirsí sa dhéana ar an rain sa lá tainneháin? Céir de déarach, a mení géarach gan rain inniuh. Agus ú le dhéal ar a margalum, céir de déar ar a matáin?
Há 5 anavóraigh sa Rinn níos. Tithe ar fud na háise. Ó ní na be. Yeah. Tá na fermóí a díal talamh le tógálathe. Tógálathe tógad beidir. Seach nóchtaigh I barc. Rud maithe sin ruite gapan tú? Rud anna chuna mar ní goig is lucht a bhéile fad atá gCuanach. Se. Agus bin le rá gur béir le go bheits a Rinn amachchan seo? Tá anna aglaim gur mar sin a bheith se. Se. Coile, tá me buí chuit béis ag lehantí machrúnear nó ceaching ó honna tíchi sin agus agus tá me buí chuit faoi heachtar cuairtein go Conamara úrálam níos túisci gur a tús a garún rú agus sna hilein agus an níleán garam na san aimsir a cathú agus bé go dúra cuairtí ar a tíh sin salang ó háid eis gon Rinn. Dóirín gur míle maitheid. Fáilteróid. Agus fáilteróibse bheith ríistin ar goideachta an teachtain se hagann le chuna dé na bheits mudlib le chláraile ag nám chéana. Ach sin bhfuil an nachtain agus bíí héanaan is cainte agus a córa go chean teachtainna agus ar a beheile go go dé sláintse ar fad. Fanny gin our Downtons our TG4 homes under the hammering tacht and the Vogue Rishaw. Crackouts if we sport. A garach done in Highlands wet. Tá nice na five and Brana Station Sport TG4. Show sport gachine. GA Bill gach dúno. Agus sú sheer le GA Robida sa off gach moon. Not Jim Edison.